droeneuh jak peugah hai bak lôn. Abiya peuki lôn nyoe susah lôn that-that. Abiya pulan, abiya pulet. Jamé-jamé takeubah bak tapeutimang susah ureuëng droeneuh. Sampai pajan teuma ilôn meunan buet lôn. Keuneuk buet meuhana tapeurumpok peureumeun sapeue. Nyan bak gadôh kudeungoe-deungoe ureuëng klik inoe dayah. Lôn peuteunga ureuëng nyoe iklik ureuëng jih, peuteunga ureuëng jih iklik ureuëng jih. Keuneuk buet lôn hanjeuet lôn jak saho, lagée lôn peutimang aneuëk bayi. Tanyoe beutaturi droe keudroe geutanyoe, nyang bahwa kita orang beriman, kita orang Islam, kita punya aturan yang diaturkan, yang dibebankan oleh Allah Taala kepada geutanyoe. Ketahuilah, orang yang selalu mencari kesenangan dalam dunia, hidupmu akan selalu sengsara. Nah, dengar ke? Bagi siapa saja yang mencari kesenangan dalam dunia, bagi siapa saja yang mencari kebebasan dalam dunia, itu hanya mimpi belaka. Tidak akan pernah terjadi. Kenapa? Mustahil di dunia ini ada kebahagiaan yang sebenarnya. Dunia hana bahagia, uroe kiamat geutanyoe akan menjadi manusia yang sengsara. Kenapa? Karena kita tak taat kepada aturan Allah Taala. Tapeugah geutanyoe susah di taduek dayah, berarti meujén lah geutanyoe. Masa geutanyoe tatamong dalam dayah, dayah ibadat, geutanyoe susah tapeugah hai tadek. Alasan lôn keuneuk jak beuet u dayah laén, peue teuma teuma kureueng dayah nyoe. Leubeh-leubeh awak droe keu nyang yatim-yatim. Geuklik mak geujak keunoe, biyeu teurimong awak kah. Lôn kalau kupeugah hana kuteurimong. Kiban lôn teurimong mandum-mandum. Sidroe awak droe keu inoe dayah, sidroe awak droe keu inoe. Na ka teudup awak kah sidroe-droe keu kapa abéh péng lôn sibuleuen, sidroe-droe ureuëng. Ubeuet 700 ribée sidroe tiep buleuen. Makan, keubutuhan nyang laén, sikat igoe keuh, sabon, silop, kupiah, ija krông, bajée gantoe, ija rhah, kitab, musalla, kasô. Sidroe-droe ureuëng tamong bantai ija limbot ala kadar tông lom. Sidroe-droe awak droe keuh begitu tamong keunoe pendaftaran 400 nyang meunyo kah yatim. Teukeudi na péng mak kadang meu-200 ribée, 100 ribée ka geujok ikantoe. 300 ribée treuk pacok bak lôn nyan, na ka jeuet bék lé ka peususah, ka seb ngon hék kumita péng. Hana geubayeue lé mak keu ikantoe, hana péng keu geupeugah. Lôn patéh lah sabab gobnyan ureuëng meuiman, kareuna gobnyan ureuëng Islam. Al-kidzbu la ummati, nyang sulet kon umat na, i gobnyan geupeugah droe keu umat Nabi Muhammad, ka tadeungoe. Masalah geupeungeut, wallahu alam, lôn pih han ék kupareksa nyan. Alèh pih meunyo na lôn jok, meunyo teukeudi hana, hana lôn jok. Ha, lôn yue saba bak awak kantô. Neujok péng 200 ribée lé mak neuh. 200 ribée treuk, lôn jok ilôn. Tông 300 ribée saboh, ataupun 250 ribée. Meunyo teukeudi hana geumé sapeue na, nyoe ka deungoe bék hana meudup padum abéh. Awak kah ban kajak keunoe ka mita teumpat éh laju. Ka layang pat bilék, pat bulan, pat nyoe, pat jéh, pat kuéh, pat kasôk. Na kaba? Hana biya, peugah hana kamé. Lôn aneuk yatim hana sapeue na lôn, lôn ureuëng gasien. Lôn pulan, lôn puléh. Ka tateurimong peundapat nyan. Dan ka ngieng keudroe ka awak kah lôn hana kuéh éh, peue hana teungeut-teungeut. Ka ngieng aneuk mata lôn kiban ka rhot aneuk mata. Nyan bak peuteun-peuteun teungeut. Bu han tareumpok pajoh. Hék lôn meulimpah. Tamanoe han tareumpok. Gadoh tadeungoe-deungoe masalah di uroe keunoe. Pendaftaran 400. Tamah tông 300 ribée, padum kah? 700. Kasô saboh 150 ribée, padum? 850. Tamah bantai 120, padum kah? 900? Ha. Ija seuruban sikrek. 40 ribée. Tamah Quran saboh. Meunyoe teukeudi hana Quran, ka tajak bloe Quran. Nyang hana kitab, ka tabloe kitab. Ladôm ija krông tan, sikrek ija krông 80 ribèe. Sidroe-droe ureueng tajok ija krông lhèe krek, meuhana meusikrek ija krông. Sijuta dua peureulèe péng sidroe-droe ureueng nyan. Na aneuk miet barô nyang yatim 15 droe, 15 juta lôn beuna péng. Pat kucok? Tapi ata nyan hana lôn yue bayeue. Hana peujanjian lôn ngon mak droeneuh. Meunyoe andai kata hana geujok, berarti nyan seudeukah ramé-ramé. Hana péng lôn mutang, pat-pat nyang jeuet. Teutapi meunyoe teukeudi lheueh kubloe kaso, kubloe mari, tajok nyoe, tajok jéh, ka beudôh ka plueng. Takot brok akai lôn beugi. Kulapor bak polisi. Putra neulapor Abiya, putra salah kamoe kasus peunipuan. Dari gampông ka beudôh kajak keunoe kajak peungeut lôn. Meusidroe ureueng teungku hana teurimong. Dan lam kawan tanyoe nyan, na nyoe nyang kawan tanyoe ramé-ramé. Nyoe taulang lom. Na yatim, na yatim piatu, na aneuk mutui, na ureueng gasien, dan na geutanyoe lam kawan nyoe mak teuna, yah teuna. Tapi hana tateupat lé ka lagèe hana. Lam kawan geutanyoe juga na aneuk miet, na mak, na ayah, dan mudah ala kadar. Maka nyang lôn neuk peugah, tolong jaga perasaan teman-temanmu. Nyoe na masalah teupeu nyoe. Dan nyoe ka lôn bri peurintah Teungku Beurada. Lôn han ék kusaba lé. Mulai ngon treuk insya, baca ayat kursi dan peue-peue laén wirid, niet siat, pancuri beugeupeulahé lé Allah. Jai that geumadeuh lé. Nyoe hana peuriksa lé, soe pancuri hana peuriksa, hana hôi-hôi ureueng. Teungku Keumala, iganyan gadôh péng geutanyoe inan, langkeh 70 ribèe. Galapor bak lôn, "Abiya, na ureueng icok péng lôn nyoe, pat neukuba?" "Lam bajèe, Abiya, langkeh teungoh lôn mè-mè reket inan, lôn sot bajèe. Até lôn cok bajèe, lôn keuneuk, lôn kucok bajèe, lôn neuk woe bilék, ban lôn ngieng langkeh hana lé péng, nan teusoe cok." "Hana, tapi bunoe na awak duek-duek inan." "Ah, jeuet. Taji buka that treuk." Ataupun bèk tabuka lé nyoe, bah geubuka keudroe lé Allah Taala. Allah Taala Maha Kuasa, peue tageureutak-geureutak ureueng hék mantong. Dan péng nyan gohlom habéh mantong bak thon. Jak pulang bak i Keumala jeuet, pulang bak gurèe jeuet, jak tiek bak thon jeuet. Meunyoe kira-kira han teujeuet meurumpok ngon ureueng, ha, jak tiek bak thon. Barangkasoe, lam bilék likot na geumadeuh. Dan bilék likot na awak sungkét mari gob. Laporan ka trok bak lôn. Lôn hana kurumpok peuriksa nyan, hék. Meunyoe lôn jok bak dewan guru, ipoh keuh. Meunyoe lôn jok bak dewan guru, icuti keuh. Maka hana lôn peuriksa. Beuet Yasin seupôt teungoh, "Ya Allah, ya Rabbi, pancuri dayah nyoe neupeulahé, ya Allah. Nyang brok akai ureueng dayah nyoe neupeumeuri, ya Allah. Nyang tukang lawan peuraturan dayah nyoe neupeuleumahi, ya Allah." Nyan lagèe nyan nyoe. Ngat tangieng ureueng wéh-wéh, ngat tangieng ureueng jak-jak. Ngat imam ku keudroe, lôn pancuri. Lôn na kucue péng sijih. Roh meupeugah keudroe kareuna ka seuuem badan. Kon hana sayang teungku ureueng. Sudah cukup. Kon lheueh buet lôn na lôn jak mita péng, gadôh bayeue-bayeue péng nyan. Nyang lagèe uroe nyan até uroe pré kan? Kan jeuet that ureueng geumandah kah? Até uroe pré baroesa haji. Kan inan lôn bayeue péng mandum. Soe-soe nyang gadôh péng i gob hék, ikubah péng, icéléng-céléng, ineuk woe gampông kongkoh mantong. Tapi na pancuri item jak cok. Nyoe saboh treuk. Soe nyang tamong bilék gob, lôn hana peureulèe teupeue peue alasan. Peubuet tanyoe jak lam bilék gob. Maséng-maséng na bilék droe. Soe nyang tamong lam bilék gob, maka ureueng nyan meunyoe itamong hana idin, malam nyoe itamong lam bilék gob, malam nyoe tapeuteubiet. Nam phôn. Pakon? Itudoh lé gob. Gadôh keudroe meudaleh keu ureueng tamong. Dan tulông siat, awak droen nyang éh-éh lam bilék. Nyang hi-hi pancuri lam bilék, siat treuk peuleumah balot. Bah lôn pareksa. Nyoe na watée lôn malam nyoe simalam. Nyoe malam nyoe lôn tangani kasus nyan beuseuleusai. Man bunoe neupeugah hana neupareksa gob ya. Meunyoe na laporan malam nyoe lôn pareksa. Tapi Yasin teutap beuet. Sampai pajan beuet, sampai ngon sabe-sabe. Tiep-tiep seupôt nyan beuet. Di antara niet, "Ya Allah, ureuëng nyang dengki khianat nyang jak tamong lam dayah nyoe, ya Allah, susah kamoe-kamoe, bék neukirém jih keunoe, ya Allah." Bah bak droeneuh mantong. Artinya tapulang bak Allah Taala ho nyang keuheundak. Kon han lôn tueng nyan, hék lôn that-that. Jra lôn. Lheueh jra lôn, lôn mita péng, trok keunoe dayah kujok ka wakah, óh lheueh nyan ka gadôh ka icok lé ngon. Peue hana peurasaan ilée ngon nyoe icok-cok péng gob? Peue hana tateupeue lé geutanyoe? Nabi ka lheueh neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh ab bu ta-ab bu gob, saboh ab ta-ab bu gob hana talakée idin, bu nyan ka itamong lam pruet jeuet keu darah, wajéb tamong nuraka. Meunyo hana tapulang, ataupun meunyo hana ipeumaáh. "Ayyu lahmin nabata minal haram." Ubé ujong jarôm na ata hareuem lam tuboh, uroe kiamat trok lam nuraka. Cok silop gob hana idin, hanjeuet. Pakai kupiah gob hana idin, hanjeuet. Ata gob nyan isti'la geukheun, menguasai hak orang lain. Tasôb silop gob siat, tabeudôh tajak bak kulah hana talakée idin. Lheueh tatueng seumayang tawoe lom bilék, tapeuduek silop bak thon. Ibeudôh awak laén jak cok teuk silop nyan, nyan pancuri nyang keubée buet, awak cok phon. Awak cok keudua jih pancuri cit, tapi lumboi dua. Meunyoe teukeudi geupareksa lé hakém, awak sôb nyang na puwoe lom jih nyan geukoh jaroe siblah. Peue pura-pura kapike lé awak droe keu huköm Allah? Han, tawoe treuk haba bunoe. Ad-dunya sijnul mukminin. Kok banyak sekali aturan dalam dunia ini. Pakon tanyoe ureuëng Islam nyoe le that peraturan geupeugét lé Allah. Pakon tanyoe ureuëng Islam nyoe hanjeuet jih hanjeuet. Tanyoe ureuëng Islam hanjeuet wét-wét. Hanjeuet peubuet keusalahan, hanjeuet peubuet pulan, hanjeuet peubuet pulen. Nabi nyang po syariat nyang geujok lé Allah ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya sijnul mukminin." Kalau kamu orang beriman, persiapkan dirimu hidup di dunia bagaikan selalu dalam penjara. Pakon? Le that peraturan, hana bebas geutanyoe. Hana bebas. Peue hana bebas? Hanjeuet cok ata gob. Hanjeuet peungeut gob. Hanjeuet pajoh ata hareuem. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih duek. Ateueh nama buet nyang mengganggu agama Allah, sapeue hanjeuet peubuet. Kafé kon ureuëng meuiman. Tapi bedanya, peue beda? Keu geutanyoe ureuëng meuiman, hana geujok seunang brat-brat that lé Allah dalam dunia, tapi akan geupeubahagia teungoh bak uroe kiamat dalam syeuruga. Nyan meunyoe ék tasaba. Tapi meunyoe trok bak tingkat geutanyoe ka meulanya gob, igob peue até, leubeh-leubeh nyang tacok ata aneuk yatim. Tanyoe aneuk yatim, tacok ata aneuk yatim, nyan desya lhée kali lipat. Han malem teulé nyak taduek lam dayah nyan. Kon lé buet tanyoe brok akai laju-laju. Hanjeuet brok-brok akai. Kok ipeugah lé ureuëng ngon dayah nyoe dayah pancuri pih. Meuteuk teukeudi na ureuëng peugah, hana paih dayah bak dayah biya. Ha, bak dayah biya nyan hana bereh pancuri tu. Ha, that ai keumandeuk. Ka teurimong wakah meunan ipeugah lé gob. Ha, meunyoe hana, ubah akai nyan. Ilôn hana lôn peusalah that. Pakon? Karena ladôm geutanyoe ideh gampông ka pernah tacok-cok ata gob. Karena hana ata droe teuh, bak hawa teukaru tacok, dudoe ata nyan ka biasa. Nyoe hana peue jak peukreueh-peukreueh droe. Hana peue jak peugah lôn hana yo. Meunyoe rubah teungoh kajak keunong Yasin, hana ubat ngon tuah. Uroe nyan ka taseutôb lé garot, tapi nyoe hana seutôb lé. Beuet di udeb. Ha, tarikat ka lheueh tajok, dumpeue ka lheueh. Ha, bék meungaku, hana payah. Ha, jadi nyang ka leupah-leupah cok ata gob, peutheun ide ju. Bék pulang-pulang. Ngat tangieng, na keuramat Yasin nyoe boh han. Ngat takalon seulaweuet nyang tanyoe baca, geuteurimong lé Allah Taala peue han? Tatéh kali nyoe. Nyang tamong lam bilék gob, na laporan geumadôh lam bilék. Nyan awak bilék nyan kucukôp ban saboh bilék. Pakon Nabi ya nak cukôp kamoe man geumadôh lam bilék kamoe? Berarti awak droe keuh hana hati-hati. Untuk disiplin, payah jok denda. Han jeuet tamong ureuëng laén lam bilék tanyoe. Teukeudi na ureuëng ineuk tamong lam bilék tanyoe, maka meunyoe droeneuh neuneuk puwoe ngon lam bilék, neulapor ilée bak keutua bilék. Geupeuidin lé keutua bilék untuk tamong, maka barô jeuet tamong. Meunyoe hana, bahaya. Ha, lôn hai kupike that-that. Ha, nyoe ka lôn peugah nyang kubri buet. Teukeudi droeneuh neujak meurunéng inoe dayah nyoe, neujak peugah lôn pulan, neujak peugah lôn pulen, neupeuidin lôn keuneuk woe gampông siat, lôn teuingat keu almarhum ayah ku, lôn teuingat keu almarhum mak lôn, ilôn keuneuk jak bak kubu yah lôn, ilôn keuneuk jak bak kubu nek lôn, malam nyoe nyak ka lôn peuidin. Cok dong, jak woe hana payah balek lé. Dayah nyoe kon dayah ureuëng keubeh-keubeh tamong. Nambong. Ha, meunyoe teukeudi plueng, boh plueng ju, hana peue-peue. Hana tam-tam lé nyoe. Teukeudi peue barangkapeue, bék lé jak peugah bak lôn. Ureuëng nyang ka plueng, geubeudôh keuluwarga geujak peuriwang bak thon, sudah cukup. Begitu nyang soe nyang teubiet, nyan nan bak kantô sekretariat tapalak. Jih hana lé nyoe. Jih hana lé nyoe. Soe-soe nyang ka plueng, nyoe di ureuëng kantô sekretariat, ka lôn yue seleksi, lôn yue pareksa, soe nyang ka plueng, nyan jih ceuen nan, berarti jih ka iteubiet. Meunyoe ibalek keunoe, payah meurumpok keulayi ngon lôn. Nah, oi lôn hai kudong. Lôn susah ku. Lôn teuingat keu mak ku. Hana buku, sabab droe na mak na buyô. Teungoh teuka meuninggai mak nyan, bèk lé neuriwang keunoe. Sabab ureuëng lam donya nyoe hana udeb keu sabe-sabe. Meunyoe bit sayang keu mak, tamong lam meuseujid nyang meudoa. Meunyoe bit sayang keu yah, inoe lam dayah taduek tameudoa, leubeh beureukat geuduek geujok lé Allah. Tueng seumayang baca-baca seulaweuet, i gob ék goe idong. I gob hana goe masalah sapeue. Ureuëng nyang han ék duek lam dayah nyan sama dengan ureuëng nyan ureuëng bermasalah jiwa. Allah ka geuteukeudi geutanyoe geumé tanyoe dayah. Allah ka geuteukeudi geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang meutuwah, calon ureuëng nyang keuneuk meutuwah bahagia donya dan akhirat. Tabeudôh geutanyoe tapeulikot pilihan Allah, maka kita orang durhaka. Lari daripada mencari ilmu agama, berarti kita lari daripada perintah Allah, pengkhianat kita. Nyoe ka dua goe lôn peugah haba. Keu ureuëng droen nyang barô-barô, nyang hana meurumpok ngon lôn, nyoe ka lôn peugah. Keu ureuëng nyang jak dari lheueh puasa keunoe, ka sering gata nyoe lôn peugah. Dan keu ureuëng nyang jak keunoe lheueh uroe raya jih, ka lheueh tameurumpok ipat di ateueh balée, atra uroe nyan, ka lheueh tapeugah. Maka nyoe ka taseutôp. Ka taseutôp ureuëng nyang peugét masalah. Teungoh jamaah, bék na ureuëng bak lapangan raket. Nyoe ka lôn peugah pengumuman. Watée lôn seupôt, trép bèk meudaleh lôn beuh. Hai, deungoe mandum. Teungoh jamaah, na ureuëng meu'en bak lapangan raket, nyoe hana ubeut rayeuk. Beu aneuk manyak tapoh, sabab nyan peuraturan. Ha, meunyoe kira-kira droe manyak, bék seupôt-seupôt, bék ideuet-deuet, jak woe. Aneuk manyak peubuet dayah. Ha, meunyoe kira-kira hanjeuet tapeugah sapeue, jak woe, bék tinggai inoe. Ilôn óh watée lôn khém, lôn khém, tapi tika brat that hék lôn nyan. Hai lôn saba cit. Susah lôn. Ureuëng nonton mantong susah geuh. Ureuëng geujak keunoe sayang keu geutanyoe, dan nyang brat sayang keu lôn. Geungieng hana lôn éh-éh malam. Abian na éh keudeh. Na istirahat, na sakét ngon teungoh. Iya wakah, meunyoe ka peugét masalah, nyan ka paksa lôn beusakét lôn. Beuklam na trok ayah geutanyoe, kana nyang trok mantong putéh beuklam ah. Nyan na keudroe geujak, geujak jok ija kro. 200 ôn. Man 200 ôn taci kali. 80 ribèe mantong tiep. Saboh umpang raya geumè jakrong 200 ot. Keu soe jakrong nyan, Abiya? Keu ureuëng nyang akan ikut lomba. Keu juara lokal abéh ujian. Keu ureuëng nyang beutôi-beutôi hana jakrong. Lôn sikali lôn peugah teungoh hana péng. Teungoh lôn seumiké keu péng bloe kitab. Nyoe teungoh tapeusapat péng taneuk bloe kitab awak droe keuh, laporan macam-macam tu. Nyoe han kubloe meunyoe batat. Meunyoe aneuk yatim laporan batat, nyan hana kubi kitab kah, hana peue kaharab. Meunyoe laporan bak gurèe, jih yatim memang Abiya, tapi jih jareueng that ié beuet. Jih tukang kaco. Jih brok that akai, gadôh nyang paké. Nyan hana kitab keu awak droe keuh. Peue tajok kitab rugoe mantong, ka boh kitab-kitab gob treuk. Desya tanyoe tabôh-bôh seudeukah gob. Nyoe lé lôn peugah pengumuman nyoe, meunyoe kira-kira yo bak duek dayah nyoe ka jak woe. Tinggai nyang siap-siap jantong mantong. Sabab ilôn nyang lôn teurimong inoe, laki-laki yang punya jiwa semangat juang yang tinggi, dialah yang akan berhak tinggal di Darul Mudi. Tapi bagi kaum pecundang, bagi kaum pengecut, tidak ada tempat bagi kalian di sini. Namoe, lôn nyan ureuëng hadapi masalah. Nyan ureuëng nyang geujak-jak keunoe ladôm ka ngieng taneuk geuh. Geujak peugah hai geuh. Mandum tanyoe tateurimong inoe dayah nyoe. Soe nyang trok tateurimong. Tanyoe hana wajéb tapareksa soe gob dah han geubi pareksa. Urusan droeneuh Allah Taala. Na malaikat tukang catat. Siapa dia, sama juga, kita juga manusia. Na ureuëng geujak keunoe dayah nyoe ngon luweue puntông, lôn tuwoe. Kadang-kadang gobnyan geujak keunoe ngon luweue puntông hana jakrong di rumoh geuh. Trok keunoe tabi jakrong sikrek, kadang sikrek yatim piatu cit. Tapi kadang nyang geujak keunoe geujak tobat, geujak meungon-meungon ngon geutanyoe, geujak tanyong kiban cara ibadah. Hana tatanyong sapeue. Pakon dayah. Nyang nan dayah bandum teurimong hana nyang bermasalah. Ka lheueh tapeugah tiga dua hana geupatéh, nyan tapulang bak Allah. Biarlah Allah yang memberi keputusan. Meunan ti ureuëng droe nyang jak keunoe. Até lôn deungoe beurita ka tujoh boh dayah ka intat. Jak u dayah jih lhée uroe. Óh lheueh nyan ka woe gampông. Geutanyong lé ureuëng gampông, "Hai pakon ka kawoe?" "Pane na paih inan dayah nyan." "Pajoh bu cot uroe, cot uroe." Pajan si pajoh bu cot uroe lheueh maghrib. Ka meudaleh salah dayah gob. Dudoe jak u dayah laén lom, kawoe lom, geutanyong lé ureuëng gampông. "Hai ka kawoe lom goe nyang ka dua boh dayah?" "Hana mangat tinggai dayah nyan." "Pakon?" "Kok treb-treb lheueh seumayang." Óh lheueh nyan tayue balek, han tabalek lé, ka tameudawa ngon ma, tameudawa ngon yah teuh, tameudawa ngon keuluwarga. Tapi keuluwarga tanyoe han geutem meunyeurah. Peue sabab? Geuteupeue tanyoe teungoh dikuasai lé syaitan. Geurayu-rayu geujak mé u dayah laén lom. Na tinggai na meusigoe minggu beudôh woe lom. Tanyong lé ureuëng, "Hai ka kawoe lom goe, ka lhée boh dayah?" "Pane na?" "Inan dayah nyan ka, ék beuet that." Jak jak beuet, kiban bék that beuet. Sabe-sabe na alasan. Tanyong di dawoe dayah nyan, tanyong, "Pane na paih inan bak dayah nyan?" Geusôk bajée putéh sabe-sabe. Lagée burông geutanyoe hon tajak. Lagée manyét geutanyoe pakai ija gaphan. Kok jai alasan. Nyoe ka trok keunoe bak lôn. Rata-rata ka lôn tanyong bak awak droe keuh. Hai awak nyang trok-trok awak barô. Ka geupeugah nyoe ka padum boh dayah Abiya tamé, dan nyoe ka trok keunoe bak dayah droen. Kon kutanyong, nyoe lheueh kajak keunoe ho kajak lom? Na kutanyong na. Nyoe lheueh kajak keunoe dayah nyoe, lheueh dayah nyoe ho kajak lom? Na kutanyong na, na. Teumasok nyang bunoe trok Maghrib jadi nyoe jaroe. Nyang dari Langsa, dari Medan, dari Geudong. Nyang tahu tu? Na geutamong lam masjid. Hana peue deungon tanyoe aju hana tadeuet. Nyang barô tanyoe. Pat tu? Nyang ban mantong tanyoe trok. Hana geutamong lam masjid lom. Nah. Oh, ka geutreun. Ha. Nyai ganya rata-rata ureuëng beuet dayah pat laén, lôn tanyong bunoe bangai. Nyoe droen ka neujak keunoe, pajan neuwoe? Meunyoe neuwoe dalam dua lhée uroe nyoe, berarti bilék droeneuh bak posko, bék hék that nangkong kutôp. Cit nyang bangai na lôn peugah meunan. Nyoe ban trok keunoe sibok keudeh ureuëng geujak jok bilék. Hanjan lhée uroe, ka buka pintoe bilék peutreun tông nyan. Ka cok tông-tông ka teuh keudeh. Jak peuhék-peuhék gob keunoe. Hana nyang meunan-meunan. Hanjeuet. Ka lôn peugah bunoe bagai nyan, dan mandum ureuëng droen nyang trok keunoe na tapeugah ata nyan. Lôn nyan, nyoe ka deungoe peugah bandum, lôn nyang lôn peurunoe ureuëng droen inoe nan teuoh lé target lôn keu ureuëng droen. Nyang peutrok Allah Taala. Lôn sedang mendidik ureuëng droen di sinoe, geutrok ureuëng droen. Andai kata neuwoe dari sinoe, harus siap. Peue siap? Kita hidup sebatang kara. Tinggai geutanyoe dalam kawan hana syedara. Tapi nyoe mantong syedara teuduek. Nyoe mantong na saudara teuh, mantong na ureuëng lingka teuh. Ladôm mantong na ayah, mantong na bunda teuh. Nyoe nyang teungoh lôn peurunoe inoe, lôn lah droeneuh ngon pikeran meuikat daripada keluarga. Kalau seandainya ureuëng droen panyang umu tinggai dalam dunia, sidroe-droe meusti meuninggai keuluwarga tanyoe, tameudoa beupanyang umu geuh. Hana treb lé nyoe, na padum treb lé nyoe hidayah, ka trok ajai ureuëng, ka trok ajai ureuëng syarat, ka trok ajai syarat. Meuninggai mawa nyoe, meuninggai cuda jih, meuninggai abua nyoe, meuninggai abuci jih. Óh lheueh nyan ka meuninggai ureuëng nyoe, meuninggai ureuëng jih. Ureuëng-ureuëng nyang sajan geutanyoe meuninggai tu. Lôn teungoh lôn peurunoe ureuëng droeneuh harus berlapang dada dengan Allah, dengan keputusan Allah. Bék ngon gara-gara kehilangan orang tua, hana lé sanak saudara, seolah-olah geutanyoe keupingin juga menghilang daripada dunia. Bék. Nyang ka jeuet sabe lôn peugah, nyang ka beudah kajak woe gampông, karena na mak ka. Teukeudi mak ka hana lé ka meuninggai, ngon soe kajak meureumpok? Uroe nyoe na pat ka meungadu, na ayah na ma keuh. Teukeudi mak ngon yah kah ka meuninggai, bak soe ka meungadu? Nyoe nyang teungoh lôn peurunoe. Tanyoe hanjeuet meuikat-ikat ngon barangkasoe. Pakon? Meunyoe andai kata brat that meuikat ngon manusia, di saat Allah Taala geubri cobaan berpisah, maka kita akan kecewa. Watée kecewa, nyan ka bahaya udeb tanyoe nyan. Nyang ka jeuet lôn cuba bak ureuëng droeneuh. Nyoe ka lôn peugah bacut. Pakon na biya kamoe neuyue puasa Senin Kamis? Ngat biasa ka theun deuk nyan. Gohlom teuntée troe sabe geutanyoe. Tapi óh watée na tapuasa uroe Senin, na tapuasa uroe Hameh, paleng kureueng dalam siuroe, dalam 3 minggu, tanyoe na tatheun deuk 2 uroe. Andai kata deuk dah hana lé breueh, kita sudah terbiasa karena sudah berpuasa. Nyoe tujuan lôn. Nyang seulaén daripada hikmah nyang ka lheueh geupeugah dalam kitab, ureuëng tem puasa akan geupeubahagia lé Allah singoh uroe kiamat. Ureuëng nyang tem puasa, baik wajéb ataupun puasa sunat, Allah akan geulipat gandakan makanan nyang lazat nyang na dalam syeuruga. Nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah. Meunyoe Allah peugah hana tapeucaya, Nabi peugah hana tatem, peue nan ni, lé geutanyoe hana tasukai ata Nabi peugah, mantong nyang peugah nyang tabeutôi, maka alangkah sungguh geutanyoe orang yang berbuat masalah siang dan malam. Keusimpulan. Ha, nyoe keusimpulan. Udeb lam donya nyoe, Nabi ka lheueh neupeugah, bagi orang mukmin, hidup kalian selalu dalam penjara. Banyak aturan Allah Taala yang berlaku. Meunyoe ék talewati, insya Allah Taala akan geubri kesabaran. Insya Allah, Allah akan geubantu geutanyoe. Tanyoe akan bahagia teungoh bak uroe kiamat. Dan raha, jannah bagi orang-orang yang ingkar kepada Allah. Meunyoe ureuëng hana iman, nyan dumpeue bebas. Dumpeue ju, hana masalah jinoe. Inoe lam dayah tatam nyoe, tatam jih. Leubeh-leubeh tanyoe ka tatamong dalam dayah, nyan sama dengan ka tatamong dalam penjara bawah tanah. Tanyoe hana urusan lé ngon luwa. Tugaih geutanyoe uroe nyoe, tadidik droe teuh, bék tapeugét masalah, supaya kita menjadi orang yang Mudah urusan watée tawoe i dayah teuh. Nyoe inoe i dayah tameurunoe mandum. Meurunoe bersahabat. Meurunoe bercakap yang baik. Meurunoe tangani ngon dalam keadaan susah. Hana mangat nyak udeb lam donya nyoe. Kupeugah bak awak droe ka hana mangat. Lôn ka lôn rasa hana mangat. Leubeh tuha lôn ngon awak droe keuh. Dan seulama kutangani-tangani awak droe keuh inoe dayah, seulama trok-trok ureuëng droeneuh keunoe dayah, lôn peugah meutamah hana mangat udeb lôn. Pakon? Teungoh lôn éh siat, teungoh lôn istirahat ka trok ureuëng tok-tok pintoe. Abiya, neubeudôh siat. Pakon? Aneuk manyak ipat lam bilék jih ka iklik hana iseungab-seungab. Pakon teuma iji iklik sabe-sabe? Hom Abiya, iji meunyoe teukeudi hana meurumpok ngon droe na awoe, ka kubeudôh lom. Keuneulheueh buet lôn rhot keu bak riyeuen na. Kareuna han sép teungeut mumang ko. Silop meutuka lôn sôk lagée bunoe beungoh. Silop kunéng siblah, itam siblah. Nyang keu silop nyan roh musôk. Pakon Abiya salah neusôk silop? Bak mata lôn sang kunéng mandua. Nyan ban tan taéh. Tapi awak kah seunang keu nyang lôn susah that. Daripada lôn rubah ku han kurumpok peureumeun ureuëng laén. Keu woe mantong. Bèk meutamah masalah ngon lôn. Ha, teukupeugah gét-gét meunoe kon meudeh kon karena ka ngieng kutem sadong-sadong keuh. Karena ka ngieng kutem peugah-peugah, reuncana kaneuk yak peususah pikeran lôn. Bèk ya. Kon kah sidroe na inoe dayah nyoe. Ramé awak laén nyang teungoh yakin ibeuet. Na duen keuh nyang ka glah tujoh, nyang payah kuteumiki lôn kawan nyan. Na duen kah nyang ka glah nam ibeuet, payah lôn teumiki lôn kawan nyan. Na duen droe keuh nyang ka glah limong ibeuet, payah lôn teumiki lôn kawan nyan. Na duen droe keuh nyang ka glah peuet ibeuet, payah lôn teumiki lôn kawan nyan. Awak kah barô 4 uroe inoe ka yak beuet, kaneuk yak peugagal awak nyan mandum, yak woe kah mantong. Ngat hemat péng bacut treuk. Tapi meunyoe bit kaduek inoe dayah nyoe, kaduek inoe dayah nyoe ka patéh amanah lagée nyang kana bèk kapeugét masalah, bèk peususah-peususah gob. Jangankan dubnoe, lhée kali nyoe beudôh jak keunoe hana masalah. Igob igalak, dum ureuëng gét akai mantong lam donya nyoe. Saboh treuk, lôn amanah. Tulông meudoa siat. Nyoe watée cukup singkai ka. Ha. Hai ka meudoa na sabe, tapi beuleubeh ikhlas teulah. Ha, nyoe watée cukup singkat. Barô na ija krông 200 thôn. Peureulée ija krông leubeh banyak. Karena nyan akan tabagi ija krông sikrek sapo keu ureuëng nyang bak dapur umum. Kitab gohlom sép péng, bahkan jeuet takheun biôk barô na péng. Meusaboh glah gohlom glah péng. Meusaboh glah ureuëng gohlom sép. Tapi nyan hana masalah. Tameudoa bak Allah Taala, Allah Taala pasti geubantu. Sayang keu Allah Taala keu hamba nyang meumaté. Oleh nyan, nyang peureulée meudoa, ya Allah, ya Rabbi, keupada barangkasoe mantong hamba Droen, ya Allah, nyang udeb gobnyan dalam masalah teungoh susah brat that. Ngon beureukat Yasin kamoe baca, ya Allah. Ngon beureukat ayat Al-Quran, ngon beureukat seulaweuet nyang kamoe baca. Neupeuglah masalah gobnyan, ya Allah. Neupeujiôh gobnyan daripada mara bahaya. Nyan niet siat. Keu soe Abiya nyan? Keu ureuëng Islam, keu ureuëng meuiman, keu umat Nabi Muhammad nyang na dalam donya. Tanyoe hana taturi teuh ureuëng. Ha, nyan syedara tanyoe, innamal mu'minuna ikhwah. Peue keuh syedara tanyoe lam rantô, peue keuh syedara geutanyoe lam gampông, peue keuh syedara geutanyoe na di dalam nanggroe, ataupun syedara tanyoe jiôh daripada keuluwarga geuh, nyan ureuëng nyan ureuëng udeb dalam susah. Ateueh nama ureuëng Islam, ureuëng meuiman pat nyang na, beugeupeumudah urusan gobnyan lé Allah. Bèk geupeususah gobnyan lé Allah, sabab até brat susah meunyoe ureuëng han sép iman, meunyoe ureuëng hana gét iman, ureuëng hana gét Islam, maka akan timbul kejanggalan dalam Islam. Takot-takot bak brat that hék geuudeb, na ureuëng nyang geutamong agama laén. Bèk lé, han ék lé kudeungoe, han ék tadeungoe nyan beurita nyan lé. Nanggroe geutanyoe uroe nyoe, walaupun tapeugah hana ié, ié raya, peusoe-soe keudeh bèk ié, tapi nanggroe Aceh uroe nyoe dalam bala besar. Nanggroe Aceh dalam bala, putra dalam bala. Nyoe kutanyong bak awak droe keuh nyang rata-rata gampông ideh na ureuëng lam gampông. I gampông awak kah, bandum gampông teuh. Ilôn inoe daerah nyoe gampông lôn. Lé ureuëng droen daerah na, daerah droen gampông. Nyang peureulée lôn tanyong. Nyang droeneuh ngieng, nyang droeneuh kalon. Lam gampông tanyoe, lam daerah tanyoe, mandum ureuëng Islam. Nyo bukon? Soe ramé ureuëng seumayang ngon ureuëng hana seumayang? Ramé? Ramé ureuëng hana seumah. Nyoe bala, ya? Bala. Lam gampông geutanyoe, lam daerah geutanyoe, ureuëng meuribée droe. Ureuëng jak beuet dari gampông tanyoe na meuribée-ribée. Huköm jak beuet wajéb peue sunat? Nyan ureuëng nyang hana tem jak beuet teungoh geupeubuet desya peue hana? Ureuëng peubuet desya bala Allah Taala peue hana? Bala. Nyoe keuh nyoe tapakat meudoa. Doa geutanyoe bacut-bacut sapo, "Ya Allah, keupada hamba Droen nyang mantong dalam salah, neubi pintoe hidayah, ya Allah. Ya Allah, keupada hamba Droen nyang ka gobnyan meurumpok hidayah, neupeuistiqamah gobnyan, ya Allah, bak geupeubuet keubaikan." Lagée nyan meudoa. Óh lheueh nyan nyang teurakhir, ata lôn peugah bunoe. Nyang kira-kira cok péng gob, péng nyan mantong sajan droeneuh, bék sampoe kujak lôn u bilék, kupareksa langkée hana kuteumé, nyan kolor-kolor kusuet. Kupulhon siat treuk ureuëng, kupareksa péng lam kolor. Nyan trok langga kosmo, trok kuplah kosmo nyan. Bék peungeut-peungeut lôn nyoe. Ha, bék pike-pike nyan han geuteupat, ya, biya, meunyoe inoe kusop han geuteupat. Nya, cék that Rohul Mudi nyoe. Raya that dayah Mudi, cit nyang bak gurée dari Mudi. Cit nyang bak gurée dari Mudi nyang éh lam bilék jih, cit nyang bak ureuëng nyan. Ilôn ngon ureuëng nyan hana meurumpok, trok ureuëng nyan lôn ka lôn woe. Ha, bak gurée geutanyoe nyang ban-ban trok lawét nyoe dari Mudi. Ureuëng nyan na geudeungoe seujarah. Ureuëng nyan na geupeugah-peugah lé ureuëng idéh Mudi awai-awai. Aneuëk miet bloe rukok, sibak ibloe rukok. Na ka teupat itam rukok. Lam kolor itipék rukok bak boh lilin. Icok boh lilin, ikuwin u yup. Ipeuduek rukok, ipeusapat deungon boh lilin. Hai, kuteumé. Lôn rumpok. Jeuet na keumalon Nabi ya? Kon. Pakon? Kungieng até ijak. Pakon jih ijak lagée nyan? Lagée ureuëng na teumot lam lungkiek pha. Padahai teungoh ijaga rukok bék patah. Nyan meurumpok ureuëng jak meungkeh-keh, kudrop, kupeutrôt luweue, kunong ngieng kuwah. Peungeut-peungeut lôn. Ilôn na lôn jak beuet bab cara pareksa-pareksa ureuëng. Bak sawan neubeuet Nabi ya, na ureuëng peurunoe lôn. Nyan ka jak-jak inan ikeue lôn, hai peuleumah-peuleumah droe meuta saleh that. Kuturi keu. Bukan peue ureuëng droe keu bak lôn. Ngon ureuëng awak kah golom göt jeuet. Seumayang mantong payah ilet-let lé gob, golom göt jeuet keu ureuëng nyan. Igob kai seumayang maghrib, ipat teubalée jih bunoe teungoh seumayang bola. Beupayah tasurak. Na awak ipiep rukok, idéh Mudi, lam silang ipatho. Göt keudéh ipeugöt. Lheueh teuh rukok, iculok lam silang, ha, ya, icok tutôp kaca, ha, tutôp kaca limon, ipeuruhung, iculok rukok keunan, óh lheueh nyan dipeubulat ngon ipéh nyang tutôp kaca nyan, bukon tutôp kaca limon nyan, ha, ipatho teuk bak silang. Nyan inoe ipatho. Beunteng rukok keunong luwa deh. Silang nyan pai peuduek teureunjang. Ngon silang nyan kupoh. Idéh pakon neupoh lôn, soe yue pasoe rukok lam silang. Hana. Nyoe nyang teukeudi na bagi. Lakée meu'ah, nunggu ka trok lam silang, kusöm neurumpok, beungéh nasi. Nyoe dum ka kutem musöm. Hana kupiep lam kawan ramé. Meunyoe jujur lôn kumaah. Nyang keujeuet bék peungeut-peungeut. Cayang lé bak wayang. Ilôn nyak kan siuroe kuak beuet. Meunyoe kubileueng dari phon kujak hingga ngon uroe nyoe, 32 thon lôn ka kuduek lam dayah. Umu lôn nyoe ka itamong 42 thon. Lôn jak beuet jameun bak umu 10 thon jideungoe ataupun 11 thon. Paleng kureueng lôn uroe nyoe 31 thon kuduek lam dayah. Tok 11 thon lôn, lôn wét-wét di gampông. Tuha lôn, rayeuk lôn, dari manyak lôn hingga ngon uroe nyoe, lôn mantong lam dayah. Manyak lôn jak u dayah Kuta Krueng, dari Kuta Krueng lôn jak u Mudi. Dari Mudi, woe dayah Babussalam. Dari dayah Babussalam, jak-jak woe dayah Abi ngon dayah Babussalam. Dari Babussalam, woe lom Mudi. Dari Mudi, lôn woe keunoe u Rohul Mudi. Kon woe lam dayah, woe jak teumambak, jak peugöt dayah. Pokok jak peugöt lôn. Han lheueh kawat droe keuh. Nyang ka jeuet bèk cuba-cuba. Nyoe malam nyoe kurazia. Ina hat lôn jak, kutuhèk jak keudroe. Dan nyoe meusidroe han jeuet woe lam bilék. Nyoe lheueh pengumuman nyoe, meusidroe han jeuet woe lam bilék. Azan Isya, seumayang Isya. Lheueh seumayang Isya, meusidroe hana treun lam meuseujid. Preh pengumuman. Geupeugah pengumuman treun. Bilék pulan gang puléh. Tulông woe bilék, nyan awak bilék nyan toh nyang jiwoe. Soe tukang razia? Lôn. Ka ngieng kuteumé han. Putra nyang geularang han geubi mé keunoe dayah, malam nyoe kuteumé mandum. Nyoe soe nyang woe, inoe laju kupoh. Hana peue thèe-thèe. Nyoe gurèe ka bèk gadeng bak pintoe bilék mandum. Sakét até lôn. Ureueng-ureueng thot sabab nilai nyan. Mari nyang hana neukunci, malam nyoe lôn phok. Mampu nak phok mari gob, keupeue ka keubah lam lampôh lôn. Soe yue keubah? Han jeuet nyan jak peurusak hareuta gob. Soe yue jak awak kah keunan? Na kuundang keuh? Na trok surat u rumoh keuh kuyue jak keunan? Hana, peue tika atô lôn? Ét hana kulakèe bayeue ie manoe, hana kulakèe, hana kuyue bayeue kawét-wét lam lampôh lôn rayeuk tuah. Nyoe lheueh malam nyoe, meunyoe teukeudi na nyang lakèe meu'ah teungoh razia, lôn Abiya na lam bit langtong lôn. Lôn na péng pulan langtong. Meunyoe meu'ah, meunyoe lakèe meu'ah sigohlom lôn rumpok, insya Allah lôn kumeu'ah. Tapi meunyoe ka lôn teumé lakèe meu'ah, malam nyoe kutelepon yah keuh, telepon keuluwarga kuyue jak cok, kuteubiet langsong. Nambong? Ha, wallahu alam, ka beureh. Azan. Bèk na nyang treun miyueb. Keucuali tueng seumayang ék lom. إن الله وملائكته يصلون